حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه أما بعد. Salah satu daripada kewajiban juga bagi kita sebertaan adalah mengetahui akan anak-anak baginda Rasulullah, jatuh cinta dengan beliau. Orang nakal juga aku nih Jasidin, orang nang banyak dosa juga, tapi dengan cara begini mudah-mudahan Allah Rasulullah senang sama aku. Namun banjar kayak itu bertahan, mudah-mudahan Allah diantara nang sebertaan ini sikong mengabdi kabulakan, apalagi na 40 jer sikong kabul, apalagi lebih pada 40. Nah, mudahan. Nah, jadi tadi anak Nabi berapa? 7, lalakiannya berapa? 3, bebiniannya. Nah, nang kepanjangan dzurriyyat itu dari Sayyidatina Fatimah. حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه أما بعد. Salah satu daripada kewajiban juga bagi kita sebertaan adalah mengetahui akan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempelajari dan mengetahui akan anak-anak baginda Nabi, termasuk daripada mengagungkan dan mencintai dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah setelah kawin dengan Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah, beliau mendapat anak dari istri beliau Siti Khadijah. Pertama adalah Qasim, seorang anak laki-laki. Karena anak yang pertama ini Rasulullah lalu kabul, apalagi lebih pada 40. Nah, mudahan. Nah, jadi tadi anak Nabi berapa? 7, lalakiannya berapa? 3, bebiniannya. Nah, nang kepanjangan dzurriyyat itu dari Sayyidatina Fatimah. Summiyat Fatimatu Fatimah Hadratin Nabi al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ولا الضالين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه أما بعد. Salah satu daripada kewajiban juga bagi kita sebertaan adalah mengetahui akan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mempelajari dan mengetahui akan anak-anak baginda Nabi, termasuk daripada mengagungkan dan mencintai dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah setelah kawin dengan Ummul Mukminin Sayyidatina Khadijah, beliau mendapat anak dari istri beliau Siti Khadijah. Pertama adalah Qasim, seorang anak laki-laki. Karena anak yang pertama ini Rasulullah lalu digelar Abul Qasim, karena Sidin berisi anak pertama laki-laki, ngaran anak Sidin Qasim.
Lahir yang kedua anak sidin bernama Zainab, seorang perempuan. Lahir yang ketiga anak sidin bernama Ruqayyah. Lahir yang keempat anak sidin bernama Fatimah. Lahir yang kelima anak sidin bangaran Ummi Kulthum. Lahir yang keenam anak sidin bangaran Abdullah, atau disebut dan digelar dengan Thayyib dan Thahir. Abdullah gelarnya Thayyib dan Thahir. Yang terakhir anak Nabi yang nomor 7 ngarannya adalah Ibrahim. Jadi Nabi berisi anak 3 laki-laki, 4 bini-bini. 6 orang, yaitu selain dari Ibrahim, itu lahir dari istri beliau yang bernama Siti Khadijah. Kemudian adapun Ibrahim itu lahir dari seorang perempuan yang menjadi istri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Mariyatul Qibtiyah. Jadi kalau ditakuni orang anak Nabi itu berapa ikung? 7. Ketujuhnya itu 3 laki-laki, 4 bini-bini. Perlu tahu. Lebih-lebih kita aja juga disuruh tahu di kula. Kula tuh keluarga tuh bang. Jangan wayah-wayah nang parlo aja hanyar beparak lawan kula. Imbahnya kada parlo lagi, kada tapi beparak lawan kula. Paling kada tahu. Dan paling kada zaman sekarang ini doa dan saling mendoa. Itu. Karena satu masing-masing sibuk. Jadi si kong haur. Jadi kedatangan kau berjalannya nyahaur tuh kan gana aja. Haur, taholah haur, paring. Satu. Kedua, ya karena baja jauhan. Lalu hubungan keluarga jarang. Namun tetap doa bidoa. Saling doa mendoakan. Bahkan di akhir zaman ini rancak berdapatan tuh kada tapi bagus juga. Biar aja bejajauhan tapi begeganangan, daripada bepeparakan tapi betimpasan. Ya kan? Nah, keluarga aja kita harus tahu, ya kan? Paling kada tah kula keluarga setidak-tidaknya mendoakan. Oleh karena itu aku jujur apabila ada orang mau undang pengantenan lawan aku insya Allah pasti mendoakan, pasti. Namun datang ada datang tuh kada kawa dijamin lagi. Karena ya pertemuan berkumpul muncagar banyak kada bagusnya. Baik nyata mendoakan aja, nyata selamat. Timbai duit 5 juta, doakan kan ranai. Mbah daripada datang racap, makan 5 kali, mambil berkat, buat kada. Istilahnya tah, artinya kawanankah?
jamaah kah nang mengundang kebetulan ada waktu mun kawa datang mun kada pasti didoakan. Kenapa? Karena tugas orang Islam sesama Islam bantu membantu sesuai dengan kemampuannya. Nah, jadi kayak bubuhan kita jamaah nih. Artinya sepupu ikam, keluarga ikam, marina ikam diketahuan nih. Jangan ketahu pada memarina timbul bakalahi. Maaduakan lon kuitan. Lon bahaya ditempeleng orang. Siapa nempelengnya makenan dan nempelengnya. Salim hadatengin abah apian kakak jarhan. Di sanak abah. Kertahu pada memerina nang menempeleng kemanakan di pak. Ada tahu dikulak. Nah oleh karena itu innallaha astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran wa ala Muhammad alal alamin dzurriyyatan ba'daha min ba'din ay ghairu munqati'ah. Dzurriyyatnya Rasulullah ini mereka semua ada hitam putihnya. Nah ini nih. Jadi Rasulullah berisi anak laki-laki sebertaan meninggal lagi halus. Kededak nang berumur panjangnya. Kenapa? Karena menjaga kehormatan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau panjang umur kada nang jadi nabi. Nabi itu model kada dimuliakan oleh Allah. Sedangkan Nabi Ibrahim punya anak Nabi Ismail. Nabi Daud punya anak Nabi Sulaiman. Nabi kita pemimpin segala nabi punya anak kada jadi nabi kan kada begitu sempurna. Lalu Allah matiakan. Allah jaga hatinya Sayyidina wa Habibina Muhammad. Allah nggak pernah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Atarda ya habibi. Atarda ya habibi. Wa ahadun min ummatik la yadkhulul nara. Hai kekasihku Muhammad, apakah kau senang, gembira? Wa ahadun min ummatik la yadkhulun nara. Satu pun umatmu enggak ada yang masuk neraka. Raditu ya Allah. Hamba senang sekali ya Allah. Itu nang ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Untung kita. Nah jadi oleh karena itu kita ini biasalah Ako bin Abah bin Kai bin Datu. Datu ini binnya siapa? Kan tahu lagi dah. Putus. Nah ini dzurriyyat Rasulullah itu mereka ke atas sampai dzurriyyatan ba'dhuha min ba'd ay ghairu munqati'ah. Ada Al-Idrus, ada Al-Habsyi, ada As-Sagab, ada Al-Haddad, ada kita ini alkohol. Jadi pagat. Mereka punya hubungan keluarga yang erat, kuat. Nah ada kita paling di Mamarina naik ke atas pakaian kai itu ding sanaknya berepekong tahu lagi dah. Nah kai itu pulang bisi bini sidin tuh bisi ding sanak berepekong tahu lagi sudah. Nah ding sanak sidin tuh bisi anak berepekong tahu lagi dah. Kula berataan tuh. Maka silaturahmi ini murah rezeki. Nah cuma di akhir zaman doa akan. Oleh karena itu orang-orang bahari ada diundang kematian kada kawa datang. Tapi sidin di rumah 5 juz baca Quran. Mahadiahkan lawan nang mati. Sama silaturahmi juga. Wayah ini anak-anak muda, orang-orang nang kada tapi tahu bila keluarga kada beelang lagi nyawanya jar memutus silaturahmi. Waduh, mencagar besesambatannya. Nah, sikong mulai di bawah tangga sampai di atas tangga pokok kutuan nih. Anak, mama, nini,
Datu di atas datu napa? Laki datu mintu aja. Sesambatan nanya na. Ba pender nang menyambati orang aja. Iyalah. Makem ano apa wantar tuh ini? Wantar tuh apa? Bahasa modern ini tren. Tren. Nyawa bila kada mendapati kula memutus silaturahmi kada pintarai kada. Lebih-lebih di akhir zaman yang banyak sekali macam-macam kesalahan, bahkan kada kawa menjaga muntung dahano, kada kawa menjaga hati. Kita ini mbahnya diambung kawan gonol hidung pada muntung. Nah sombong, mbah dihina kawan tersinggung. Nah orang nangka ini harusnya bila dipuji masih taambung, bila dihina tersinggung. Orangnya aturannya masuk icu dulu. Icu ICU. Nah, bunguli orang ikam icu tulisannya. Harus dulu, jangan tapi berjalan, jangan tapi bergegarak, belajar agama, beribadat, memperbaiki hati kayak apa nih. Bila dipuji jangan taambung, dihina jangan tersinggung. Ini bilanya keluar rumah berdosa aja kena. Apa penyakit di awak? Bila dipuji orang pasti sombong, pasti sudah. Bila dihina orang pasti tersinggung. Datang di mana kada berdosa. Kawan di luar ini antara dua, mun kada memuji menyambat, sedangkan kita kedua-duanya bincul. Artinya dipuji orang bincul, disambat orang bincul. Nah akhir zaman almarhum Abah Guru pernah bertanya kepada Said Amin Al-Qutsbi, bagaimana jalan selamat di akhir zaman? Jawaban Guru Sidin, as-sukut waluzumul buyut la ghair. Jangan menggaduhi hal ehwal orang. Doa akan aja. Doa akan. Mudahan orang Kalimantan, lebih-lebih di tengah malam, ada beisi moral dan akhlak. Yaitu beretaan kita datang tengah malam kah atau maghrib isya kah lawan Tuhan. Apa nang dipender meurusakan diri dan orang lain agar selamat. Jadi melihat orang minum-minuman, datangi Tuhan. Tuhan, ulun datang, Bapak aja Tuhan. Ulun memohonakan nang minum-minuman tu pian ampuni. Kenapa gerang? Karena ulun sudah belajar sifat 20. Ulun hendak betah mbah rahmat, bukan pagat rahmat. Pian kayak tujuh Allah Tuhan. Kan jerpian innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Pian terus hendak menambah rahmat. Nah sekarang ada orang minum minuman keras. Ya Allah, jangan kau putus rahmat. Ulun datang lawan pian, ulun morus, tolong demi nama kekasihmu, bijahi sayyidina wa habibina Muhammad, wa bijahi jami'il anbiya wal mursalin, wa bijahil awliya, dan segala-galanya. Ya Allah, ampuni mereka. Ampunanmu adalah rahmat, marahmu adalah adab. Hambamu tak ingin rahmatmu berhenti, stop, tapi teruskan ya Allah. Bentuk rahmat yang hamba pinta, ampuni mereka. Mudah-mudahan kita orang Kalimantan seperti itu. Syekh Saman Al-Madani radhiyallahu bisi kelebihan yang luar biasa akhlak beliau itu nang sidin amalakan. Dan sebuting itu nang Molah Sidin naik pangkat jadi presidennya wali. Itu jamalan Sidin. Kayak apa aja orang di dunia ini kalau tapi digaduhi Sidin, diurus Sidin, iya. Datangi Sidin, Tuhan ampuni, Tuhan ampuni itu, Tuhan ampuni. Bahasanya maaf, ini model bahasa model bahasa mengencang. Ya Allah ampuni, ya Allah ganang gak kasih pian. Wah model kayak itu bahasanya. Allahumma ufir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham
tidak akan dinamakan wali, tidak dinamakan syekh, tidak dinamakan kutub, kecuali dia mampu merubah nama muridnya dari masuk neraka mengubah menjadi masuk surga. Dari diwanil asqiya ila diwanis su'ada. Terus gimana caranya? Ya kalau nggak punya akhlak seperti ini, nggak mungkin murid berubah menjadi orang saleh. Nggak mungkin murid yang asalnya nakal jadi orang soleh. Nggak mungkin orang yang ahli neraka jadi ahli surga. Kalau kita aur menyambati jajo orang. Bungol tampuk bangsa orang anjir tampuk semua. Poning itu minum-minuman aja masjid ke masjid tapi minum, ke masjid tapi minum. Jangan lagi sudah menyambati orang. Sudah nah datangi Tuhan, ulun datang lawan pian, tolong ampuninya. Jangan sangitinya demi nama kekasih pian. Demi orang yang pian cintai. Demi orang yang pian sayangi, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ampuni mereka. Pelacur-pelacur yang bertebaran di muka bumi, ya Allah, ampuni mereka. Jangan siksa mereka. Mereka adalah umat kekasih-Mu. Demi nama kekasih-Mu, teruskan rahmat-Mu bertambah. Jangan kau stop. Kalau kau marah kepada mereka, berarti stop rahmat. Maka pian bepadah, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kita setidak-tidaknya mencontoh gawian orang-orang saleh. Nah jadi nang tengah malam ngapa jadi nah ya Allah kula ulun ya Allah bertahan masuk surga dapat rezeki bertahan berdoa nang ke itu jadi bingung malaikat karena di akhirat ubuhan banjar pembanyaknya di surga. Kenapa? Karena ada mau urusakan. Namun bertahan pang mau urusakan. Bertahan ngurus datang lawan Allah kada seikong aja nang ngurus kada nang seikong aja tengah malam bangun ya Allah bertahan orang Kalimantan ya Allah jangan pian sangiti mereka macam-macam dosa macam-macam maksiat mereka bukan orang yang jahat mereka hanya dibunguli iblis dibunguli nafsu dibunguli dunia mereka hanya korban ampuni mereka ya Allah tambahi ya Allah keampunan Engkau tambahi rahmat Engkau demi nama kekasih-Mu. Itu seikong aja ngurus, ini bertahan ngurus ayo ya Pak. Jangan Banjar aja, Indonesia urus juga. Jangan Indonesia aja, dunia urus juga. Jangan ada ya Allah seikong pun manusia di muka bumi ini masuk neraka. Wah, bisa ya Tuhan, penting minta dulu. Pastilah kabul. Nah ya toh ngalih. Kenapa gerang manusia ini tapi begitu yakin? Itu akhlak, itu moral. Syekh Saman Al-Madani naik pangkat sidin, ujar sidin hanya karena mengamalkan doa Allahumma ufir, Allahumma arham, Allahumma astur, Allahumma syukur. Sidin beisi amalan maurus saja siang dan malam. Tidak pernah menghina orang, tidak pernah menjelekkan orang, tidak pernah merendahkan orang. Serendah-rendah orang beliau urus. Lebih dari itu sidin mengurus bukan merasa sidin hebat. Sidin mengurus bukan merasa sidin itu orang yang terbaik. Sidin jadi mengurus berharap akhlak ini